Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqimet kra n tegnatin akkagi, ad ilin deg-s isallen, u diɣenni ad tili d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tikim yid-neɣ di tedwilt-akini, ad d-tawim ṛṛay-nwen, surtout ɣef le sujet-akini, la transparence, la transparence ilaqen ad tili di lefɛal bac pour éviter les problèmes. Nenna-yas, imahat ad d-nawi fell-as, d acu lfayda la transparence di kul ḥaǧa. La transparence ama deg idrimen, ama di lɛalaqat, ama d les avantages, ama d ayen yeɛnan nniḍen. D acu i d-mazal, yeɛni, mi ara nxeẓẓer belli kullec yečča-t le jeu de coulisses, yečča-t lqella n lexbarat n ṣṣeḥ, iṣeḥḥan, ɣef les salaires, d les avantages, lexlaṣat, akkit, d acu i d-mazal i ddabex uḍar, ddabex uḍar, d acu i s-id-mazal, surtout pour les supporters, d acu i sen-id-mazal menɣir les déceptions neɣ lferḥ imi ara walan tarbaɛt-nsen, ya terbeḥ, ya texṣer, donc dinna ad ferḥen. Donc ad d-nawi ɣef wayakini, mais uqbel aya, ad d-nawi kan kra isallen sya u sya, u ad d-nuɣal surtout à la revue de presse n wass-akini, i d-newwi déjà, newwi-awen-id kra fell-as. Ad d-nawi tamezwarut, ad d-nesmekti belli azekka ad d-ilint snat temliliyin, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, yellan d timliliyin n leɛḍil, l'Olympique n Médéa ad terzu ɣur-s CRB, ma d la JS Saoura ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer. La JS Saoura anda aselway-nnes aqdim Mass Zerwaṭi ad yili yuɣal-d ɣef uqerruy n terbaɛt-akini, imi aṭas i t-iṭelben, ama d ufrinen yemxalafen d yimḍebbren dinna di lwilaya n Beccar, donc bac ad yeqqim ɣef uqerruy n terbaɛt-akini, axaṭer d netta i yettselliken tilufa, bɣan-t, voilà. Donc, d acu ara d-nini kan, ad d-nini ayakini, ad d-ibeggen umbeɛd le vrai classement, ad wen-iniɣ kan surfet-iyi, iḍelli yella-d, amek i s-qqaren, cwiya une erreur ɣef le classement. Lḥaqiqa nrectifie-t-id mbeɛd, bac kan ad d-nesmekti belli, axaṭer c'est un fichier imi d-qeddmeɣ, ur rriɣ ara ddehn-iw, c'est un ancien fichier winna, mais le classement n ṣṣeḥ, tilɣuɣa d wakini ara d-twalim akka tura dakini, anda i d-tettbin, surfet-iyi, akka d-tettwalim dakini d Sṭif, attan deg umkan amenzu tilɣuɣa, donc s 24 tneqqiḍin, turar 11 temliliyin. Tettabaɛ-itt-id Lemdeyya, mazal Lemdeyya tesɛa yiwet temlilit, donc ad turar azekka Lemdeyya, akka d-nniɣ, contre CRB à domicile, yezmer lḥal ad terbeḥ, ma terbeḥ-itt, ad tetbeɛ, ad teqqim deg umkan wis sin, wa tetbeɛ CRB deg umkan wis tlata. Lmuludya n Lezzayer diɣen tesɛa l'occasion azekka ma tezmer ad d-terbeḥ di Ṣawra, ad urarent snat tirebbuyaɛ akini akkit i d-tettwalim dakini, d tikini ara yuraren yesɛan les matchs en retard, donc l'Olympique Mdeyya, CRB, CRB tesɛa snat temliliyin en retard, Lmuludya n Lezzayer tesɛa yiwet kan. Voilà, d waki d le classement, ma la JSK deg umkan wis sebɛa s 18 tneqqiḍin, nettat akked l'USMA akked le MCO. Donc, voilà, nniɣ-as kan ilaq ad t-id-smektiɣ wakini, axaṭer aṭas n wid i ɣ-id-iwwin, i ɣ-id-ixedmen la remarque, nnan-aɣ-id, Dda Muḥend Saɛid, le classement-nni ur iṣeḥḥa ara, effectivement, mais iḍelli déjà nrectifie-t-id pendant l'émission, voilà, donc d waki i d le classement n ṣṣeḥ, voilà. Waki d classement aneggaru. Tura, ma tebɣam kan ad d-nuɣal ɣer d acu yettrajun la JSK, la JSK ass-agi, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen deg uxxam unṣib la JSK, di la communication la JSK, tenna-d belli qqlen ɣer les entraînements yemyuraren u Ben Sayeḥ, normalement, ad d-yekki di temlilit i d-itteddun contre le Nahd dinna deg unnar n 20 ɣuct, anda netta s yiman-is, ɛla ḥsab ayen i d-yenna, i d-yewwi, neɣ i d-wwin fell-as deg ujurnal n Le Buteur neɣ Compétition, yenna-d belli ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen timlilit akini i d-itteddun contre Nnahd. Meɛna Nnahd nettat, ula d nettat tebɣa ad tawi tineqqiḍin akini. Nesla kan, enfin, nwala un entretien i d-yeffɣen n Tziri Bilal, donc yenna-d belli ils vont surprendre la JSK, donc ilaq ad ẓren imyuraren n la JSK belli ula d wid n Nnahd ttrajun-ten akkenni akken ilaq bac ad mqabalen yid-sen. Donc ulac leɣfal, l'essentiel ad iɛeddi kullec di le fair play, kul yiwen ad yexdem lmeǧhud-is bac timlilit ad tɛeddi akken ilaq. Donc d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, u diɣen tura ad d-nini d acu n temliliyin ara d-yilin. Voilà, timliliyin ara d-yilin d tikini. Donc ass n 6 février ad yili Lwidad Tlemsan ad d-terzu ɣur-s le PAC, Sṭif ad d-terzu ɣur-s Lmuludya Wehran, Magra ad d-terzu ɣur-s Relizane, Nnahd ad terzu ɣur-s la JSK, Biskra ad terzu ɣur-s donc Constantine. Akked Ɛin Mlila ad terzu ɣur-s Belɛebbas. Ma d ass wis sin, donc le 7 février, Skikda ad terzu ɣur-s l'Olympique Médéa, la JS Saoura ad terzu ɣur-s CAP Bordj Bou Arreridj, l'USMA ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, l'ASO ad terzu ɣur-s CRB. Ad d-nini kan timlilit akini gar Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA. Tebɣa Lmuludya n Lezzayer ad tt-id-tawi waqila ɣer unnar n Ɛumar Ḥemmadi di tlemmast n Lezzayer, meɛna waqila tugi l'USMA, ur neẓri ara amek ara teḍru, pour le moment ur d-yeffiɣ ara kac ḥaǧa s wudem unṣib, balak i 5 juillet ara urarent. Ma d JSK Nnahd deg unnar n 20 ɣuct ara urarent ɣef saɛtin d uzgen, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen akkagi ɣef temliliyin akini, le programme i d-tessufeɣ, amek i s-qqaren, la Ligue de football professionnel. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil ad nwali, ad nqeɛɛed iman-nneɣ akken iwata. Qqimet-d yid-neɣ, ad nwali d acu nniḍen, isallen nniḍen i d-nxeyyer ass-akini. Ad uɣaleɣ kan ɣer la revue de presse i d-wwiɣ zgelli, anda i d-wwiɣ ɣef temlilit i d-yellan gar Crif Mellal akked Ḥanin Meftaḥ. D timlilit kan akka, ɛla ḥsab akken d-yeḥka Ḥanin Meftaḥ, d yiwen uɛeggal, le club sportif amateur. Donc, yenna-d, yemlal-d, yerza netta d umeddakel-is ɣer, neɣ yerza ad iẓer yiwen umeddakel-is deg usensi inurar, i turar, surfet-iyi, anda yemlal-d dinna Crif Mellal, d aselway n la JSK, yenna-d, ikonfirmi-d belli yemlal yid-s, yehder yid-s, mais yenna-d belli ur s-yesmiḥ ara l'attitude-ines ɣur-s, voilà d acu i d-yenna. U yenna-d ɣef wayen yeɛnan lehdur yettazzalen belli llan wid yebɣan ad cekklen tilufa bac ur d-tili ara temlilit n 11 furar akini les actionnaires, yenna-d nekkini ur sɛiɣ ara, ur lliɣ ara d aselway n le club sportif amateur, bac zemreɣ ad annuliɣ timlilit akini. Donc, d wagi i d-yenna globalement Ḥanin Meftaḥ. Yenna-d diɣenni netta, amer deg ufus-is i tella, netta yessen, yezmer ad yeṭṭef les décisions i ilaqen deg wayen i t-yeɛnan, donc deg wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Donc, ayakini, lweqt ideg nniɣ-awen, yella lehdur ɣef wakken ttilint-d lɛalaqat sya u sya, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi dakini, donc, compétition, yenna-d belli llan wid yekkaten lmeǧhud-nsen bac ad stixren Ayt Mulud Ǧaɛfar, meɛna ur ssawḍen ara ɣer wayakini. D acu kan, nekkni nrumarki, effectivement, Ayt Mulud yessusem, ur d-yehdir ara ussan-akini, ur d-yenna awal, mebla ccek yettraǧu bac ad d-tili temlilit-akini 11 furar, bac dinna ad d-yini imahat awal-is. Voilà, ad neḥbes kan dakini tamsalt-akini, ar daki kan i nessaweḍ. Ẓriɣ ass-akini nesɛa une grande concurrence, imi aselway n la JSK ad yerzu ɣer yiwet tiliẓri, normalement, ad yerzu ɣer yiwet tiliẓri anda ad d-yawi awal ɛla ḥsab l'annonce i d-yettwaxedmen, xas yeɛni ur d-confirme ara, amek i s-qqaren, la JSK, l'intervention akini di tiliẓri akini, iwumi qqaren TK5 waqila, neɣ Taqbaylit TV, Taqbaylit TV. Donc, ass-akini, normalement, mebla ccek, llan wid yerzan ɣer dinna bac ad walin d acu ara d-yini Crif Mellal ɣef wayen i d-iḍerrun deg uxxam n la JSK. Ur ẓriɣ ara, yenna-d dinna, le son est faible, a Dda Muḥend, suref-iyi. Non, le son, il est bon, nekk ɣur-i, il est bon. Ɣur-i, il est bon, normalement. Cucu Bilka, Cucu Bilka, daymen txeddmeḍ-aɣ-d sakin ad aɣ-d-tiniḍ le son, le son, c'est à votre niveau i d-icebba Rebbi, parce que nekkini ttvirifyiɣ chaque fois le son, ttafeɣ-t, il est bien. D'ailleurs, ad t-id-vérifier une dernière fois, tura, akkagi, en direct. La JSK. Wa yettɛedday ṣṣut akken yettlaqa. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer temsalt, ayen yeɛnan addal en général, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren-d belli ṣṣalat n waddal ad uɣalent ad fetḥent ass n larebɛa yakini di tṣebḥit, C'est officiel, c'est le ministère de la Jeunesse, des Sports i d-iṭelben bac ad d-yili ayakini. Ɛla kulli ḥal ttwaɣelqent ɛla xaṭer aṭṭan n coronavirus yettali, gar yiḍelli d wass-a kan uḍnen 263 yemdanen, wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, d acu ḥlan 202. Yebda dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, normalement ass-agi teḍra-d une cérémonie deg sbiṭar udawi n waṭṭan n wul, Ɛumer Yasef, di Draɛ Ben Xedda, umi qqaren Mirabeau zik. Donc dinna i bdan ttuqamen, ttvaksinin, amezwaru mi vaksinin d anemhal n tezmert, d anemhal n tezmert n lwilaya n Tizi Uzzu, d amezwaru i vaksinin di lwilaya n Tizi Uzzu, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ɣef temsalt-akini. Donc d aselway, d anemhal, directeur, Mass Docteur Muxtari Muḥemmed, i d-yennan belli ad ilin 84 imekwan anda ad d-ittili le vaccin-akini, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc voilà, neḍmeɛ kan imdanen ad kemmlen ad ttḥadaren iman-nsen, ur ttkalayen ara kan akka le vaccin, wa ivaksini, wa mazal, wa iweqqet les doses bac ad d-alint, bac ad qwunt, il faut attendre, nugad kan ad yili umdegger diɣenni, wa ara ivaksinin d amezwaru, wa ara yeqqimen d aneggaru. Neḍmeɛ ur d-isawi ara iɣeblan ɣef wayakini. Voilà, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-nawi ass-akini, ffɣen-d isallen ɣef les salaires imyuraren i d-wwin, imyuraren i d-recrutin, i d-yettwarekrutin, akka am Kilonga Longa Pameg Glody, Pam Glody n JSK, ɛla ḥsab Mass Ɛemmari, Mass Samir Ɛemmari, Lamari, surfet-iyi, Samir Lamari, d ajurnalist n Liberté, iqeddcen, yettawi-d la page-ines, vraiment teččur d lexbarat ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, dans tous les domaines, u yernu d'une façon professionnelle, vraiment exceptionnelle. Yewwi-d en exclusivité acḥal ara ttwaxellaṣen, ma tebɣam ad ten-id-twalim, acḥal ara ttwaxellaṣen imyuraren, axaṭer i la période de transfert akini exceptionnelle n 24 armi d 31 yennayer. Donc azal n 10 kan yimyuraren i d-wwint trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer. Acḥal ara ttwaxellaṣen, ma tebɣam ad d-twalim la liste i d-yefka Mass Lamari, yenna-d Daniel Adzigudi Lumuti ara yerzun ar Sṭif 106 imelyan n ṣṣentim di ccher, Belem Ḥamed akked Lusif Haytam, l'USMA, amezwaru ad yettwaxelleṣ 233 melyun, wis sin 188 melyun n ṣṣentim i ccher. Umbeɛd Glody n JSK ad yettwaxelleṣ 123 melyun n ṣṣentim. Wali Ṭayba n Ɛin Mlila 100 akked 220 melyun. Ḥedduc n Constantine 277 melyun, d netta akk yulin le salaire-ines mliḥ, 277 melyun. Banu Ḥennad 130 melyun, Ben Qabliya Magra 115 melyun, Melici le PAC 30 melyun. Voilà. Wakini i d-yewwi Mass Lamari di Liberté, umbeɛd, bien sûr, yessufeɣ-it-id di la page Facebook ines, voilà, de bonnes sources, Généralement, c'est des informations sûres i nettwali di la page-ines. La page-ines, akka ad tt-id-twalim, ma tebɣam ad tkecmem, ad tilim pour aimer la page neɣ s'abonner, samir.lamari.963. Sur Facebook, bien sûr. Voilà. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel, ad nẓer, umbeɛd ad nefteḥ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tekkim. Tanemmirt. Tura bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer kra n ṣṣawar akkagi, société, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ. Yeḥma lḥal ass-akini dagi di Tizi Uzzu, am yiḍelli diɣenni tameddit surtout. Ami yessaweḍ les jardins dagini di Tizi Uzzu fsan, d tafsut, fsan. Nettwali ijeǧǧigen, akka d-tettwalim dagini, di tlemmast, yella Tour Villa dagini di Tizi Uzzu. Nufa-d akkagi amkan akini ǧǧuǧgen, yeǧǧuǧeg umkan, u diɣenni, en plus de ça, nufa-d même aferṭeṭṭu, twalam ayen atni acebḥan, d aferṭeṭṭu winna, ṭṭfeɣ-t-id, voilà, ad d-iniɣ kan qqlen-d diɣenni ibellirǧen, qqlen-d, xas yeɛni iḍelli nwala un mouvement kra n yefrax akken icebḥanen, wwin abrid, abrid akkagi n l'ouest de Tizi Uzzu, ur neẓri ara, c'est un peu spécial. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-iniɣ kan les croissants, wid i ten-iwulfen s 15 dinar, ssawḍen merra, wwḍen akkit ass-akini, wala lketṛa les boulangeries, wid ixeddmen les croissants, ssulin-ten ɣer 20 idinaren, yettnerni, kulci yettnerni, muqlet kan, yennerna 15 dinar ar 20 dinar, 50 dinar, ça veut dire 30% neɣ acḥal i yennerna kan di yiwet teswiɛt. D acu nwala, qlil wid i ten-yettawin, surtout les croissants d wid i d-yettekkaren ṣṣbeḥ d ixeddamen i ten-yettaɣen, c'est un problème. D acu, iḥudd Rebbi, lxubz mazal-it 10 dinar, donc yettkemmil ssuma-ines i si yettwassen. D acu n tteswira nniḍen i f ara awen-d-sɛeddiɣ, tteswira-yakini, les quartiers ijdiden i d-yettnulfan dakini di Tizi Uzzu, quartier-yakini yezga-d di tama n Buɛziz, ri iqerreb ar Buɛziz, umbeɛd sinna kemmel alamma yella ubrid-agi yessufuɣ alamma d annar umenzu n novembre. Les quartiers ijdiden i d-itteffɣen di Tizi Uzzu ttalint-d lbaṭimat mačči d kra, hein, voilà. C'est généralement, c'est des coopératives immobilières i d-yettalin dakini, akka tettwalim, tettnerni temdint n Tizi Uzzu, akka kra n wussan, imahat ad awen-id-awiɣ, amek i s-qqaren, un reportage ɣef les bâtiments i d-yettalin, tettwabna mliḥ Tizi Uzzu, surtout les hauteurs dinna. D acu kan, ayen ay yesteɣreb yiwen, acḥal d yiwen meskin ad yettwakellex, ad iruḥ ad yaɣ logement, ad iwali yesɛa ṭṭaq, yesɛa kullec, ad yefreḥ, yesɛa bien tafat i uxxam-is, ayennat. Umbeɛd kra n wussan neɣ aseggas neɣ ɛamayen umbeɛd ad d-ruḥen, ad s-id-bnun lbâtiment zdat-is, ad s-id-ɣelqen akkit les horizons. C'est un vrai problème. Win ay yaɣen axxam, axir ad imeyyez qbel amek ara iqabel timsal am tikini. U diɣenni, les nouveaux quartiers ibennu surtout le privé, ur sɛan ara les réseaux divers, généralement c'est des privés yettaɣen les terrains, donc ad t-bnun rrif n ubrid, umbeɛd anda ara teggareḍ takeṛṛust-ik, neɣ anda ara leɛben igerdan, neɣ ulac, ça n'existe pas, leḥwayeǧ-agi pour le privé, c'est malheureux. C'est malheureux, normalement, le privé, même bac ad yexdem la promotion immobilière, ilaq ad dégager des terrains i yimezdaɣ anda zemren ad qqimen, ad snufsen, ad dégager diɣenni un endroit pour le stationnement, mačči bnu kan, ssali, umbeɛd ttwaxenqen yimdanen deg yexxamen, ur sɛan ara anda ara rren, même bac ad rren ar tebḥirin n baydek neɣ ar les jardins publics, u soit beɛden, soit ula d widak-nni di lḥala diri-tt. Donc, amer lebɣi n srabes n ddewla ad teḥres ɣef temsalt-akini, wid ibennun, ixeddmen la promotion immobilière, ilaq ad ferḍen fell-asen, ad xedmen des espaces communs, akken qqaren, qqaren-asen les espaces communs, kra n wanda tbennu ddewla, ttilin les espaces communs akini, ḥaca le privé, xaṭi, ur ssin ara les espaces communs, umbeɛd ad yaɣ yiwen ad yettwaḥettem bac ad yaɣ logement, umbeɛd kullec iɣelq-d fell-as, ur yesɛi ara anda ara yesnuffes. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ad fetḥeɣ le micro ouvert, neɣ uqbel, fteḥ micro ouvert, anda tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam ad d-tekkim. Mreḥba yes-wen. Jbed Rebbi, la concurrence ass-akini teǧhed mliḥ, donc d acu ara wen-iniɣ, wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ ad truḥem, ad twalim, balak llant ass-akini qwant les émissions ass-akini ɣef le football. Donc ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-id-iniɣ timlilit azekka, ma yebɣa Rebbi, la JSK se prépare pour le match contre le Nahd, umbeɛd contre le Mali, normalement, umbeɛd ad terzu, amek i s-qqaren, ad terzu diɣen la JSK ar Constantine, anda ad turar contre Constantine, icba-d Rebbi, soit ad terzu neɣ ad terzu la JSK ar dinna. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt ass-agi, d taxfifant kan, 31 dqayeq i neqqim. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.